So, da simmer aa schon mol widder live. Moin, Servus und herzlich willkommen an die Leute von YouTube und an die Leute von Twitch. Mir speime heit, wie's unschwer zu erkennen is, widder Firefight Simulator. Heit allaa, de Gruber is net do. Awwer kriegen mer hi. So, dann könne mer schon loslegen. Ich hoff, dass der Ton passt. Wenn der Ton net passt, schreibt es bitte eine. Und schreibt es bitte gerne in den Chat eine. Fangen mer mol mit em Leichten an. Auf geht's. Emergency. Unit 7, prepare to respond. Dispatch notification. Fire emergency. Unit 7, prepare for response. Der Fahrer is widder der Letzte. Attention Unit 7. Fire dispatch alert. Respond immediately. Dispatch to Unit 7. Dispatch to Unit 7. Do you copy? Unit 7 to dispatch. We are receiving. We have an ongoing emergency in Blue Water. It's a house in a residential area. Anything else we should know about? We have a confirmed fire outbreak. There are also reports of people still inside the structure. The building might also be damaged from an explosion of unknown size. We also have reports that there are flammable liquids stored there. There might be a gas leak, so keep an eye out. Keep an eye out. War ja Brand löschen do. Obacht, irgendwo was. Obacht. War ja net hupen. So. Obacht, durchlassen. Obacht. Ja, Entschuldigung. Ja, Zivilist. Auf geht's. Nächste Kreuzung frei. Zulassen. Obacht. Alter, der war knapp. Ja, is doch gut. Einer wisse, wo der Knopf für die Sirene is. Guck dich eh die ganze Zeit durch, du. Das is net. You know these vehicles are expensive. Jetzt hab ich gefunden. Auf geht's. Oha. Oh, perfekt eiparkt. So, Aufträge bis 10. Schlauch legen. Die erste mach ich gleich mit an. So. It's locked, but I'll break it open. Das find ich e gute Einstellung. So. Der Feuerlöscher. Be right back. Getting equipment. Hydrant connected. Da han Strahlrohre. Water supply is on. So, ma muss erscht en Schlauch festmache. Passt der Ton? Ton zu laut, zu leise? Ich glaab, da war ein zu laut is, ha? Garage door is open. Let me get Halligan. Ja. Und löschen. There's an unresponsive victim here. Da druck's auße, wenn's du e Person gefunden hast. Den Benzinkanister außetragen. That victim's safe. Ja, wie loss ich den Kas jetzt fallen? Seems there was a spill here that caught fire. Potential gas fire located. Also, du hast jetzt einfach mein Schlauch genommen. Okay. Ja, is in Ordnung. Oh, bauen wir mal Halligan tot. Mache wir mal die Bude auf. So, uff die Bude. Check room. Da is nix. I located an unresponsive victim. Check. Okay, da is keiner mehr. Tu mir her, das Schleicherl. Victim rescued, partner. Warum is der Schaum um? Gonna pick up that Halligan first. Let me get that Halligan first. Be right back. Getting a Halligan. Kann ich da bitte wieder um? Gonna pick up that Halligan first. Let me get that Halligan first. Welcher Spast hat da auf die Leitung en Schaum drauf da? Atz is dumm. Done checking room at my location. The door is blocking my way. Ja, da wird gelöscht. Aber jetzt immer noch keiner die Gaspipe gefunden. Jetzt mag ich nimmer. Gonna go there. Can't do that, boss. I'm going there. I can't get through. I can't reach that location, Commander. No way through, partner. Anner is zwar halt so sinnlos. This room should be clear. Now I'm here. So is das. So, Parker, du gehst amol da her. I can't do that, Commander. I cannot do that, partner. I can't do that, partner. Nah, Commander. Sorry. Not right now, partner. Command rejected, Commander. I cannot do that, boss. No, partner. Nix, na. Du sollst da, was ich sag. Ich bin der Commander. Lead the way. I'll follow. Ja, auf geht's. So is recht, schee. Hammer fast fertig. Die han jetzt schon zwoimol angelöscht. So. So is recht. Schaut so bei aus. Eigentlich brennt's immer noch. Ich hol mein Feuerlöscher. Oder wenn es dann in den Fettbrand da reinholt. Mit dem Wasser. I got this fire. Ja. Du machst das schon. So, Feuerlöscher wollt ich holen. Geht einmal bitte einer aufs Dach laufen. Mann, es ist immer noch ein Fettbrand. Es könnt's da nicht mehr Wasser einhalten. Is Idioten. Ja, das Dachl brennt noch. Möchtest du nicht einmal raufgehen? Baustelle, oder? Muss er ja alles selber da? Muss ich auf dem Dachl jetzt auch noch mal kraxeln. A job well done. Ey, es hat so sinnlos. Na dann. Zusammenpackeln. Gleich wieder zusammenlegen. Trinkt's einmal ebbs. Ja, trink. Genau, und Schläuch losst jetzt liegen, oder wie? Ja, sind Leerbuben zusammen. Sind Leerbuben zusammenrammen. Mich hat Fachel eigentlich schließen, aber dann fahren wir wieder. Unit 7 returning back to base. Boah. Auf geht's. Boah. Weit weg. Oh, nur oder Baum. Mordsmäßiger Drift. Safety over speed, my friend. Natürlich nicht. Schnell is aa gut. Oh, wie das Ding driften kann. Ja, das hat Handbrems. Ja, jetzt geht uns Puste aus. Obacht. Rechts müssen wir. Ja, hut mich halt nicht an. Mit Feuerwehr. Is der Kiwi lang, Herrgott, na. That sounded expensive. Ja, das war mei Knie. BG-Unfall is das. Sin mer awwer glei daheim. Obacht, do die Ampel. Obacht. Obacht. Gegenverkehr. Irrer am Steuer. Westwood Transit Van, just turned off Main Road. Ah, schee. We're back home. Ja, dad i aa so. Hommer glei en nächsten, ha? I don't know what was causing it, but that smoke was the thickest stuff I've ever seen. I swear I walked into the same wall twice while trying to get out. Interessant. Ja, dann. Definitiv keine Gummienten. Ja, auf geht's. Ein Rosenbauer. Fire emergency. Weiter geht's. Prepare to respond. Dispatch notification. Fire emergency. Fire emergency. Attention Unit 7. Fire dispatch alert. Respond immediately. Dispatch to Unit 7. Dispatch to Unit 7. Unit 7 to dispatch. Copy. We have an ongoing emergency in Hunters Hill. It's in an industrial area. Do you have further intel? We have confirmation of a fire. Also look out for people trapped inside the structure. An explosion has also been reported. We apparently also have a gas leak on site. Leitstelle für Florian Ellerbach, 13 km. Das war komplett verkehrt. Wann fahrt er denn jetzt nimmer? Ah, ich hab die Handbrems gezogen. Zefix. Safety over speed, my friend. Auf geht's. Ich mein, ich hab jetzt so en Zivilisten zusammengefahren. Obacht! Muss do mal durch. Ja, dann mach einmal das Getüdel aus. Wo is denn das? Oh, Leben. Aha, na, haufenweis Gummienten. Auf geht's. Room is clear. Genau. Unconscious victim found. Supply line ready. There's a gas fire at my location. I located a gas valve. Ja, dann mach's zu. Hydrant connected. Alter, am Dachl is nix. Victim has reached the ambulance. Also, Parker, ernsthafte Frage. Be right back. Getting a Halligan. Da bist du aa. This door is locked. I can't get there. Was löscht's es do? Es hat ja so behindert. Un es bringt nix, wenn's es do löscht. Moment, das Ding da. There's a gas valve over here. Ja, mach's halt zu. Und sagt mer's net. Ja. Gib mir da so ein Ding her. Wo is der? Ihr habt ja Geld, 11 Stunden. Da macht es doch zu. Get well soon. Also. Now you're safe. Marcel Davis. Du stellst dich jetzt einmal da hin. Was bist du jetzt? Ja. Wo is der andere Zipfel? Da vorn. Führungsgas net deckt. Ja, dann schalt na aus. Passt. Es is doch schon gut. Ich weiß zwar net, warum die Metalltreppen brennt, aber warum soll ich das Fenster aufmachen? Ich lass einmal zu. Give me a sec. Getting an axe. Möchtest jetzt mit einer Axt? Das is ja. Ich weiß auch net, warum die Stahl da alles brennt, aber okay. Warum hast du denn das Fenster jetzt eingehauen? Ja, Dirndl, wie blöd bist denn? Muss ich dir das noch erklären? Das is ja der Wahnsinn schon wieder. There's a blocked door here. Ja, dann mach's halt auf. Ah, der Kindergarten. beide gelesen, was da gestanden ist. This room should be clear. Der Miller is online, han ich grad gesehen. Ja, dann mache mer mol die Tür auf. So, verschlossen. Das wird hier. Das ist ja. Grob fahrlässig, das ist ja. Auf geht's. Löschen. Schaut's bei eich aus? Okay, jeder löschen. Sagt nix. Auf geht's, weiter geht's. Ja, was gibt's noch zum Verzählen? Nix. Weil das. Oha, na. Die kommen jetzt da net runner, oder? Ich hoff mol net. Das zögert jetzt nämlich schon gscheit. Meine Ego-Perspektive. Ja. Hat noch was zu steuern. Löscht es das da eigentlich? Es geht irgendwie da überhaupt net vorwärts. Ja, gut, so Leute nach. Und bei mir brennt's schon wieder. Auf geht's. Löschen. Ja, dann. Dauert ja ewig schon wieder. Gut, da darf ich nochmal nachschauen da. Es dus brennen. Keiner hat gesagt, dass du ja wieder anfangen darfst. Mayday, mayday, please! Mann, jetzt habt ihr's jetzt nicht geschafft, dass das Ding löscht, oder wie? Mayday, mayday, please! Mayday, mayday! Help! Ja. I need help! Mayday! Mayday! Please! Mann, ich komm nicht hin zu eich. Jetzt habt ihr's jetzt nicht geschafft, den Gaskanister zu löschen. Ja. Tschüss. Ja. Es hat's der Wahnsinn. Als Zweiter is hier drin gestanden. Is ja nichts. Wie viel Wasser möchtest du noch? Oh ne, ich komm nicht hin zu euch. Ja. Na. Ah, schief, wir haben's wieder. Nicht wieder da einrennen. Jetzt steht das ganze Drum wieder in Vollbrand, Alter. Ewigkeitsbaustelle da. Hier, da ist einmal ein Gaskanister gestanden, ihr Vollidioten. Ja, was soll man da zeigen? Hallo. Morgen, habe die Ehre. Servus. Was treibst du? Ich glaub, das hast du gesehen. Streamen? Ja. Du hast jetzt bald gesehen. Okay. Ja, ich han kurz a wenig durchgezappt, han mer denkt, ja, alles drin, kann's online sein, schaut fein, aber macht keiner so. Ja, die Robert war da kurz da, aber der is wieder offline gegangen. Weißt du? Musst du noch bereit, oder wie? Ich weiß nicht. Ja. Ich will nicht grad meine Szene aktualisieren. Beziehungsweise nochmal das hochladen oder das aktualisieren. Ich weiß ja gar nicht, wann ich das letzte Mal das drum aktualisiert hätt. Ja, weil ich bin halt, wie ich angekommen bin, ist vom Krömer ist der Kreiz und der Luca da gewesen, han mer denkt, schaust auch noch schnell vorbei, fährst mit. Ja. Dann han mer die ganze Zeit nicht verbinden können, dabei haben sie irgendeine neue Software. Tust du am Sonntag auch zumstellen? Ja. Du tust mit Vortagesanreise, oder? Ja. Hast du schon Karten? Ich hab schon Karten, ja. Ach so. Problem, es is halt nur a wenig blöd, weil ich eigentlich Proben schreiben muss. Am Mittwoch? Ja. Kannst du nicht nachschreiben? Ja, schon. Und am Montag müssen die auch Probe schreiben. Na gut, ja, Montag gegangen. Ja, ich weiß ja nicht, wann wir am Sonntag wieder heimkommen. Bis jetzt meine ich, war's aber also dann mal früher Nachmittag oder so, weil dann haben wir wieder mehr oder weniger. Ja. Das heißt, früher, ja, 5 kann schon gehen. Ja, früher Nachmittag, ja. Ja, früher Nachmittag stimmt auch nicht so. Weil bis du rauskommst von dem Dings, das dauert eine gute halbe Stunde, dreiviertel Stunde, vorher musst du anbauen. Weil da beim Ausfahren, da ist so eine Schlange, da haben sie so einen Abfallcontainer und du musst nämlich beim Einfahren da einen 20er Pfand zahlen und kriegst einen Müllsack. Und den 20er kriegst du nur wieder, wenn der Müllsack, oder wenn du beim Ausfahren einen Müllsack angibst. Weil ich war letztes Jahr dabei. So eine Schlange. Ich war letztes Jahr dabei. Ja. Sorry, war jetzt grad blöd. Ja, ist gut. Aber mit die Lagerhalle, die dort brennt, ja, da bist du überhaupt nicht fertig. Von deinem Feuerwehrsimulator? Ja. Das filmt sich auf Twitch. Ey, ich weiß gar nicht, ob der Link geht, den ich eingeschickt hab. Nein, du hast alle Community. Na, magst du mal auf Insta schauen, ob der Link geht? Warte mal schnell. Hoppala. Ja, ich muss zuerst Twitch aktualisieren. Kann kurz dauern. Ja, das stresst nicht. Ah, nicht schlecht. Okay, jetzt nimmer, weil Werbung da ist. Aber der Link geht, oder wie? Der Link geht, ja. Okay, passt. Alter, schon verzählt, was für Zeit, dass ich das hier mitnemm? Na. Du hast grad einmal geschmatzt von deinem Fallout-Zelt da? Ja, das nemm ich mit. Cool. Und da lässt Feldbett ei, oder wie? Feldbett ei, ja. Und Moskitonetz aa noch drin jetzt. Aha. Einmal so Pop-up-Ding gehabt. Ah, ja, das ist cool. Und das geht ei? Ja. Das Auto war cooler gewesen, aber. Wird net fertig. Na. Es kann fertig werden, aber en TÜV krieg ich bis dahin net. Was habt ihr jetzt alles gemacht? Was hast du jetzt alles gemacht? Ich hab vorn, bis auf die Antriebswelle hab ich vorn alles außer. Ganz Achs außer. Ja. Ah, ja. Neie Achsschenkel, neie Querlenker und die ganzen anderen Stangen noch. Mir fallt der Name grad net ei. Stoßstangen gibt's, glaub ich. Ja. Haben wir auch alle nei. Neie Radlager, neie Radnaben. Neies Gewindefahrwerk. Oh, geil. Was ist denn weiter? Joyn Blue? Na, Blue Line. Blue Line. Ah, cool. War gar net so teuer. 600 Euro. 250. Ja. Das ist net teurer, gell? Na. Und ein Gewindefahrwerk. Von Blue Line, ja. Ah. Was hast jetzt du wieder an? Venator, nein, Calyx. Ja. Vectra. Vectra. Ja, was hältst du von Trabi? Trabi? Mhm. An sich irgendwie ein cooles Auto, geht halt kein Schwarz, ne? Ja. Warum möchtest du den? Der hat einen für 500 gekriegt. Wo ist der? Ja, von einem Schulkameraden, der hat den verkauft. Aha. Was? Weiter oder? Ich hab gesagt, ich überleg mir's vielleicht nur, wenn der Motor läuft. Mhm. Wenn der Motor läuft und mindestens 2, 3 Meter fährt. Und wenn er bringt. Dass ich net holen muss. Na, eh quasi Schulkamerad, der verkauft ihn. Aha. Ja, weißt du, die können schon brutal teuer werden. Ja, ich weiß schon, die sind net ganz billig, die Dinger. Ja, weißt du, für 500 Euro ist eigentlich schon billig, aber musst du brutal viel Geld einhängen, das drum. Weiß ich nicht, wie das ist. Teileversorgungstechnisch beim Trabi. Ja. Wahrscheinlich brutal teuer. Also für einen fertigen zahlst du schon mal 15.000. Mhm. Das Ding, meine ich, ist halt, die haben außen alle, haben sie die Kunststoffschale da, die, weißt schon? Pappardeckel. Ja, und innen ist so aber deswegen auch Blechkarossen. Und wenn die Karossen innen drin rost, dann siehst du das nicht. Kann aber sein, dass das ganze Auto da kalt ist. Ja, eben. Ich glaube, ich darf noch nicht kaufen. Ja. Darf ich lieber zuerst den Opel fertig machen? Ja, ist sowieso. Aber, ja, wie gesagt, nur Überlegungen, Die Überlegung war quasi, ja, is cool. Aber das war's dann aa. Ja, cool is er auf alle Fälle. Ja, wie gesagt, das war's dann aa. Aber gut, was tust du mit dem Trabi? Das GRW fahren. Is dann, ja. Ey, auf E umbauen. Ja. Ja, das is ein Projekt für dich. Ja, dann kriegst du wieder keine Zulassung nicht, weil's das Fahrzeug offiziell nicht gibt. Weil wir in Deutschland haben. Da hätt ich einen Trabi Kombi gefunden. Ich seh's ja beide schon wieder mit der E-Kutschen, was se jetzt haben, gell? Ja. War der TÜV letztens wieder da und hat gesagt, na, so nicht. Warum? Was? Ja, weil's immer noch um Zulassung geht. Und das Fahrzeug gibt's ja offiziell nicht. Na, das is ja mehr oder weniger so ein Eigenbau. Genau. Haben sie wieder brutale Probleme mit der Zulassung. Die wird wahrscheinlich nicht sonderlich schnell gehen dürfen, weil sonst müssen sie wahrscheinlich einen Crashtest und keine Ahnung was vorweisen, oder? TÜV hat gesagt, Unit 7, that ground you walked over seems unstable. TÜV hat gesagt, am liebsten da der maximal 25. Aha. Das, oder halt 45, aber wirklich Maximum dann. Aha. Quasi Rollerkennzeichen, Mofa-Kennzeichen, fertig. Das is gut, das kann vielleicht, ja. Ja, weil mit was anderem weiß er nicht recht. Da haben sie jetzt aber eh Glück, weil der TÜV-Prüfer, der da ist, der war vorher auf der Schule. In Denkendorf. Ja. Na gut, das heißt, er kann vielleicht ein wenig freundlich zur Seite sein. Ja, eben. Aber er hat gesagt, maximal Ding. Aha. Mofa quasi 25 oder 45. Ah, ja. Ja gut, weil er zumindest immerhin nicht. Ja. Aber schneller möchtest mit dem drum eh nicht fahren. Na. Was brennt denn jetzt noch? Great work, everybody. Oh, Halleluja. Ist das Ding fertig. Einsatz abgeschlossen. Ja, aber zum Glück. Bronzebewertung. Ja, ist okay. Sag mal, hat sich das Programm aufgehängt oder was? Is being installed. Steht da 100 %? Oh, geht der Balken voran? Tatsächlich. Das Programm kann doch nicht so groß sein, dass das ein halbes Jahr zum Runnerladen braucht. Was für eins? Und die Sena-Dingsdebums da. Ach so, ja, die doch. Dauert schon eine Zeit. Naja. Ja, dann. Machen wir noch einen Brand. Wollt ich sagen, einen kleinen, aber das hab ich bei dem auch gemeint. Hm? Ich ruf jetzt so zurück. Das san ach so Rieseneinsätze. Auf geht's. Fire emergency. Unit 7, prepare to respond. Fertiggestellt. Dispatch notification. Fire emergency. Unit 7, prepare for response. Ja. Attention, Unit 7. Fire dispatch. Attention. Respond immediately. Muss ich vielleicht einhören. Deputy Fire Chief Wicker reporting. Listen up, squad. We've got a two-story residential structure with smoke coming out on both levels. According to a neighbor, there's still a whole family inside. This means we need to find up to six people, all right? Apparently, no one has gotten out, so expect them to be in critical condition. Okay, everybody. The life of a family lies in our hands. I need you to give it your all. Ja, is doch gut. Sehr schöne Bremsspur. Obwohl, ich fahr eigentlich aber immer die gleiche Streck da dazu. Jetzt san mer schon vor em Motorradunfall vorbeigekommen. Halt. Oh. Dann san mer noch vom Kreuz herumgerannt. Da san die Leit zum Kaffee trinken noch schnell. Dann san mer der Kolmer, die Lena und ich wieder heimgefahren, also die Lena is vom Kolmer mitgefahren. Und dann fahren mer net von Gottszell aus, oder von Zachenberg aus. Ja. Steht dabei ein Auto mit Warnblinker. Dann hat schon einer gewunken, dass mer langsam zurückfahren sollten. Und is einer mit einer Z800 oder mit einer Z1000 in Chrom ei. Motorrad vorn ganz oben eingedetscht und weg. Das Visier is auf der Straße gelegen. Scheiße. Der Motorradfahrer is im Chrom drin gelegen. Irgendjemand is vor ihm dabei gestanden. Dann, wie mer vorbeigefahren san, weil mer noch gefragt hätten, ob mer helfen sollten oder was, dann is der Sanker eh schon gekommen. Scheiße. Ja. Das Motorrad hat gut ausgeschaut. Ja. Mir hat em Gruber sein Moped gelangt. Ja. Glaub ich sofort. Wie soll ich denn da noch schneller herfahren? Ja, schon gegen alle Verkehrsdelikte verstoßen, die es gegeben hat. Es geht vielleicht noch mehr. Auf geht's, Männer. Menschenrettung. Kann mir einer da die Garagentür laufen. Let me get that Halligan first. I can't get through this window. It's locked. Oh, ich hab en Papa in der Küche gefunden. Supply line ready. So. We'll handle those victims, don't worry. All right. There's an unresponsive victim here. victim has reached the ambulance. Oh. 30 K, das is meins. Next. Cannot open USP. Done checking room at my location. So. All right. They're safe with us. Gerettet, gerettet, eingerettet. Room is clear. This room should be clear. There's a locked window blocking my way. Oh, löscht se emol. Ich versteh's net, warum is da jede I found an unconscious victim here. Jede Tür zugesperrt. Was net gar so leicht is. Ja. Das tät ich mit dem Halligan-Tool aufmachen, aber mit der Hochbar. We'll wait here. All right, let's take a look at you. Das Halligan-Tool is aber geil. Ja. Ach, cool, wenn ma auch eins hätten, aber haben ma net. Die Berger haben da eins. Ja. Get well soon. This window is shut tight. I can't get through. Seit wann hab ich Norton 360 for Gamers? Das hab ich mir nie runnergeladen, das hab ich mir nie gekauft. Ja. Das is für irgendein Windows-Update dazugekommen, oder was? Ja. Nein. Es is, also genau das, da. Also aber nur wenn du das Hakel gesetzt hast, dass du's möchtest. Kann ich mich net dran erinnern. Weil beim Einschalten is irgendeine Meldung gekommen, dass irgendein Virenschutz abgelaufen is. Das wird jetzt der gewesen sein. Weil sonst hätt ich keinen Virenschutz net auf, oder? Das gleiche wie vom Laptop seinerzeit. Kaufst dir einen nagelneuen Laptop und dann, wenn der scheiß Probezeitraum gar is, dann kommt wieder die Meldung und bis du den Virenschutz einmal gelöscht kriegst, da. Ja. Da will wieder da kommen. I got that victim safe to the medics. Going to pick up that axe first. Alter, wie viel Leut wohnen denn in der Bude? Das kann doch net sein. Da liegt da noch eine. Thanks. We'll take it from here. Da wohnen, han neue Leut drin. In dem Haus? Ja. Moment. Ja, is einfach. Ja. Checked room. Rescue finished. Checked everything in this room. Ja, is okay. Ja. Hazel Davis is auch wieder dabei. Ach. Ach Gott, jetzt renn mer net einfach Flinten. Ja. Okay. Ach, so Stadis. Ach so, da muss ma auf Next drücken, sonst macht er net weiter. Ah, fuck. Jetzt lösch emol. Hä? Is das schon mal USB-Port oder is das das Kabel? Unit 7, careful. That floor might collapse soon. Be right back. Ja, wo sein? Nah, boss. Sorry, not right now, partner. Unit 7, that ground you walked over seems unstable. Ja, seid. Jimmy. Wo is die? Ja, wo is die? Wo is die? Ach Gott, is wieder die Ewigkeitsbaustelle da. Ich muss da fei schauen, in der Feuerwehrwand wird's fei langsam warm. Ach so, in deinem Twitch-Kostüm. Ja. Das is, bin neigegangen ins Auto, hab mir die Jacken geholt. Und einen Helm. Warum kennt er jetzt das scheiß Hiener wieder nimmer? Ey, der Sebastian is im Chat. Sebastian Zegel. Der Sebastian Zegel. Was is das? Ja. Sebastian Zegel? Der Sebastian Zegel. Ja, was bricht denn da jetzt zusammen? Is eh klar. Der Möller. Habe die Ehre. Jawohl, da geht. Servus. Habe die Ehre. Alles fit? Ja, danke. Das is aa Runden grad, hä? Ja. Beziehungsweise, ich hab gestern mit dem Jürgen ausgemacht, wie wir vom Tanzen raus sind, da wir heut auf Straubing dann, weil ich ja zu dem BMW-Daddler da wollt zum Auto anschauen. Und dann, wie wir heim sind, hab ich den Jürgen daheim abgesetzt, fahr ich vom Kulmer vorbei, seh ich, dass der Kreuzer und der Luca net vom Kulmer in der Einfahrt stehen. Ja. Ja, dann hab ich mich halt das Motorrad voll mit eingeladen. Ja, dass se nix gesagt haben. Nö, ich weiß net, ich mein, die sind auf irgendein Treffen gewesen oder irgendetwas und dann haben sie dann an Kulmer besucht. Ach so. Ja, wir sind mal halt aa runtergefahren. Wir sind mal halt Kitzing. Dann Viechtach. Dann ist der Rosterweg. In Kitzing haben wir Eis gegessen und dann sind wir noch auf Schwarzsee aufgefahren, aber richtig geile Strecke, ja, leck mich am Arsch. Aha. Ja, und dann sind wir von Schwarzsee über die Landstraße auf Deggendorf. Ah, das war geil. Ja, war auch geil, ja. Ich wär gern mitgefahren. Aber? Bin am Arbeiten gewesen. Ja. Ja, davor haben wir auch noch Maibaum aufgestellt. Ich war beim Maibaum aufstellen gar net. Bin in Wallersdorf beim Arbeiten gewesen. Aha. Ja, kann nicht sein, dass die Bude ein wenig brennt? Ein wenig, ja. Wenn du bei euch eingegangen bist, so kannst du dir das vorstellen, wie es am Samstag war. Ja, warte, ich kann ein Ego machen. Oh, ich kann eine Ego-Perspektive machen. Ja, so kannst du dir das ein wenig vorstellen, wie es am Samstag brennt hat, der eine Raum. Ja. Wie vorher das Zimmer in Vollbrand war. Ja. Ja. Aber das Löschen geht nicht so schnell wie da in dem Spiel. So, Berg ist heute schon ein Unfall gewesen. Ja, das hab ich noch mitgekriegt, da war ich schon drin im Live. Was, im Live? Ja, du hast doch vorher drüber geschwatzt. Ach so! Ah, du hast ja zugeschaut gehabt. Ja. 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 Gestern bis um 5 im Grill gewesen. Ja, und ich bin um 5 vom Tanzen gekommen. Ja, habt ihr Maibaum gestellt, gell? Mhm. Alter, was ist denn das? Aha, ja, bin dumm. Oha. Bin am Boden durchgefallen. Ja, aber dir fehlt nix. Ja, schon. Du hast den Schlauch vor mir. Einmal gedreht, Alter. Ich zöger den zu. Der wird immer länger. Ist das unter. The victims will be safe with us. Ist das Update da verkackt, oder? Ja, dann weitermachen, gell? Ja. Ja, wir hören uns, gell? Just get those victims. Servus. Also dann, hau du. Da, ein wenig Drehleiter noch vorn. Ja, scheinbar kennt das nicht wieder. There's no way over there. I can't get there. I can't reach that location, Commander. Ja, ich komm mit der Drehleiter nicht hin. The way is fully blocked. Ach Gott, jetzt. Was ist denn das für ein Scheißdreck? Wie Command rejected? Jetzt verarsch net jetzt. Das zwei Idioten da. Jetzt is sinnlos da mitkommen an. Gut, zwar net, aber okay. Sind jetzt wieder in einem kleinen scheiß Kinderzimmer, oder wie? Das is die Drähte durchbrochen. Jetzt bin i da widder owwegfallen. Jetzt lösch emol da. Warum is die Wärmebildkamera so kacke, Alter? So, noch e Glutnest. Stachelung. Könne mer das Dach net uffe? Well done, squad. This was a tight mission, but you all handled it well. Thanks to you, none of the family members sustained permanent injury. Oh, Goldbewertung. Jetzt. Gar net so schwer, das richtig machen. Sitzen alle. Dann könne mer widder fahre. Unit 7, returning home. Was hätt i gesucht? Dann fahre mer widder heim. Ah, that sounded expensive. Ach Gott, wie stabil is denn das Straßenschildl? Gesundheit. Geht's gut. Gesundheit. Obacht. Could you focus on the road? Entschuldigung. Das Auto war eh hässlich. Das is aa e Bremsspur. Home sweet home. Kreuzweh. I understand that Travis has all this experience as a commander, but still, I just feel like Matt has a little more understanding of the situations we get into. Wenn's meinst, Sibylle. Ja, dann. Männer und Mandarin, ich wünsch eich noch en wunderschönen Abend. Ja, mir waren jetzt nur ganz, jetzt musst du ja schneizen. Müller, bist fertig? Alles klar. Wie gesagt, es war heit wirklich nur e kurzer Stream, kurzer Abend. Is eh schon wieder spät, weil ich muss eigentlich schon wieder los. War trotzdem ein großes Vergnügen. So, jetzt zurück. Mir gehn einfach emol zum Lost Duke umme. Und ich wünsch eich noch en schönen Abend und man sieht sich. Bis zum nächsten Stream.